VR og Efling boða mörg stutt verkföll á 40 hótelum og hjá hópbifreiðafyrirtækjum á höfuðborgarsvæðinu í mars og í apríl. Verkalýðsfélag Akraness undirbýr kosning verkföll sem á að hefjast 12. apríl. Gera þarf ítarlega rannsókn á fölsunum á verkum eftir Stórval að mati formann Sambands íslenskra myndlistarmanna. Afkomendur listamannsins íhuga að grípa til aðgerða. Miklar líkur eru á að þriðja hvert starf á Íslandi verði óþarft samkvæmt nýrri skýrslu fjórðu iðnbyltinguna. Það er sláandi að sjá hversu mikil áhrif þetta hefur á íslenskan vinnumarkað, segir forsætisráðherra. Hrun í trausti fólks til Alþingis kemur ekki alfarið á óvart, segir forseti þingsins. Hann hafi skilning á því og ýmsir atburðir hafi kallað fram neikvæða umræðu. Við höfum ekki verið nógu duglega að segja þjóðinni hvað við erum frábær, segir nýr formaður bændasamtakana. Guðrún Tryggvadóttir er fyrsta konan sem gegnir starfinu. Komið sæl. Félagsdómur þingfesti í dag stefnu samtaka atvinnulífsins á hendur Eflingu stéttarfélagi. Samtökin telja að atkvæðagreiðslum vinnustöðun þerna á hótelum 8. mars í ólögmæt vegna þess að fleiri félagar í Eflingu en hótel þernurnar greiddu atkvæðum verkvællið. Málflutningur verður á mánudag og dómur kviðin upp áður en verkvællið hefst. Á kjörskrá voru tæplega 8.000 en þernurnar eru innan við 1.000. Kjörsókn var 11% og 89% þeirra samþykktu boðun verkvalls. Verkfallahreina sem Efling og VR hafa boðað nær til á 3000 manns en á eftir að raska stórkostlega starfsemi hótela og hópbifreiðafyrirtækja. Hún hefst eftir 3 vikur og stendur til loka apríl og endar með ótímabundnu verkfalli verði ekki samið. Atkvæðagreiðslan hefst fljótlega og mun aðeins ná til þess fólk sem verkfallsboðunin nær til. Hótelin er 40 talsinn sem verkfallin verða og eru þau á höfuðborgarsvæðinu og í Hveragerði. Ætla má að þetta séu öll stærstu hótelin. Þá á vinnustöðunin að ná til félaga í VR og Eflingu sem vinna hjá fyrirtækjum í hópbifreiða akstri á félagsvæði Eflingar og VR. Verkföllin ná hins vegar ekki til aksturs hjá Strætó. Verkföllin hjá VR og Eflingu verða á sama tíma. Einstaks verkfall verður 22. mars, tveggja daga verkfall hefst 28. mars, þann 3., 9., 15. og 23. apríl hefjast þriggja daga verkföll og 1. maí hefst ótímabundin vinnustöðvun á þessum stöðum hafi samningar ekki náðst. Verkalýðsfélögin á Akranesi og í Grindavík er í samfloti með VR og Eflingu. Í Grindavík verða aðgerðir ákveðnar í næstu viku. Á Akranesi hefst atkvæðagreiðsla 29. mars ótímabundna vinnustöðun sem á að hefjast 12. apríl. Verkfallið nær til þeirra félaga sem að vinna eftir kjarasamningi sem Verkalýðsfélag Akraness á við samtök atvinnulífsins vegna veitinga, gistiþjónustu og greiða sölustaða, afþreyingafyrirtækja og hliðstæðra starfsemi. Frá 18. mars til 30. apríl ætlar Efling líka í smæliði verkfallsaðgerðir á hótelunum og hjá hópbifreiðafyrirtækjunum. Þá daga mætir starfsfólk til vinnu en sleppir ýmsum verkum sem verða mismunandi eftir dögum. Dæmi þau eru að farmiðar verða ekki skoðaðir, klósett ekki þrifin, eldsneiti ekki dælt á bíla og þvottur ekki þveginn. Aðgerðirnar ná til 850 félaga hjá VR og 1500 hjá Eflingu. Þetta er ekki stór hluti af fjöldanum í félögunum. Þetta eftir að hafa mjög mikil áhrif, ég meina 1500 manns er náttúrulega stórkostlega mikil fjöldi raunverulega og svo þú bætir félagsmönnum VR við og svona er þetta náttúrulega til margra vinnustaða. Þannig að jú, þetta mun hafa mjög mikil áhrif en það er náttúrulega tilgangurinn með því að fara í verkfall. Það er að ná að hafa svo mikil áhrif á samfélagið að öllum verði hérna mikilvægi þeirra sem vinna vinnuna ljós. Og þá að öðrum, það er sorglegt og stórskaðlegt að einhverjum hafi dottið í hug að falsa verk eftir Stórval. Þetta segir formaður Sambands íslenskra myndlistarmanna. Afkomendum listamannsins er mjög brugðið. Hér að saksóknari hefur til skoðunar mál þar sem talið er að málverk eftir Stefán frá Möðrudal, Stórval, hafi verið fölsuð. Í fréttum í gær kom fram að uppboð á 2 slíkum verkum var stöðvað á mánudag. Talið er að falsanirnar séu nýjar og óttast er að fjölmörg slík verk séu í umferð. Það er náttúrulega fyrst og fremst sorglegt, þetta er alveg stór skaðlegt mál.
Þetta er bara í rauninni það versta sem að getur komið fyrir og ennþá fáránlegra að mönnum skuli dett í huga að komist upp með þetta. Samkvæmt upplýsingum frá Gallery Fold hefur verið töluvert það í dag að fólk sem keypt hefur verk á uppboðum setji sig í samband við fyrirtækið með áhyggjur af verkum sem það hefur keypt. Jóhann Ágúst Hansen framkvæmdastjóri segir að tekist hafa róa viðskiptavinina og að í engu tilfelli sé talið að viðkomandi verk sé falsað. En þetta sannar eins og svo oft áður. Það er þessi blessa gróðrafík sem að ræður öllu, líka í þessu. Nú eru menn bara að falsa verk, bara til þess eins að græða svolítið á því. Afkomendur Stefán segja höfundaréttinn að verkum hans. Fréttastofa ræddi í dag við Tinnu Stefánsdóttur, langafa barn hans, sem sagði að fjölskyldan muni skoða hvort ástæða sé til að grípa til aðgerða. Sjálfri hafi henni brugðið mjög þegar hún sá fréttirnar í gær. Sumir hafa verið að segja að þetta sé góð ábendingum hvað hann sé eftirsóknarverður og flottur og allt það. En mér finnst þetta alltaf vera eyðilegging því þetta er bara svona, þetta er bara lítill hluti. Við vitum ekkit hvað er meira. Það gæti verið miklu meira í gangi heldur en þetta. Finnst þér að þurfa að grípa til einhverra aðgerða, stjórnvöld þurfa að gera það eða lögregla? Ég algjörlega á því það þarf að rannsaka þetta mál 100%. Og ég segi bara, ef það er lögguna, þá á hún að vera þarna. Verulega breytingar eru í vændum og vinnumarkaði samkvæmt nýrri skýrslu nefndar forsætisráðherra fjórðu iðnbyltinguna. Líklegt þykir að á allra næstu árum muni gervigreind og aukin sjálfvirkni hafa áhrif á 86% starfa á vinnumarkaði hér á landi, þannig að þau verði óþörf eða breytist verulega. Aðeins 14% fólks á íslensku vinnumarkaði eru í störfum þar sem litlar líkur eru á sjálfvirkni væðingum, en þótt sjálfvirkni geti gert sum störf óþörf, geta jafnframt orðið til ný störf. Starfshópurinn skilaði þessum niðurstöðum í dag. Markmið hópsins var að rannsaka afleiðingar fjórðu iðnbyltingarinnar fyrir íslenskt samfélag. Það er í raun og veru sláandi að sjá hvað sjálfvirknivæðingin mun hafa mikil áhrif á íslenska vinnumarkaðar. Þessi spá verður að veruleika sem hér var kynnt. Fjórða iðnbyltingin er eitthvað sem mikið rætt En hvað þýðir þetta? Jú, í einföldu máli má segja þetta sé tækni sem veldur breytingum á samfélaginu. Nú þegar eru fjölmörg dæmi að tækni hafi áhrif á störf. Afgreiðsla er oft tekið sem dæmi þar sem að sjálfvirkni geti tekið alveg við af starfsfólki. En þessar starfstéttir sem kannski mest finna fyrir breytingum núna eru til að mynda störf iðnaðarmanna og svo er oft tala þjónust- og sölustörf, til dæmis ýmis konar afgreiðslustörf og þetta eru störf sem að má kannski sjá fyrir sér að strax og nú þegar og þá erum við að tala næstu 5, 10, 15 ár muni breytast eða jafnvel hverfa. Er þetta eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af? Ég held að það sem við munum gera núna mun skipta mjög miklu máli fyrir þær kynslóðir sem verða hér í svona miðjum aldri getum við sagt eftir 20-30 ár. Allar ákvarðanir sem við tökum í dag mun hafa áhrif á þær kynslóðir. Stóra niðurstaðan úr þessu kannski sú að annars vegar mikilvægt að stýða betur við menntun og rannsóknir og setja sig skýra sín í því, sömulega þess að fjárfesta meira í nýsköpun. Lilja Dögg segir mikilvægt að samfélagið í heild búi sig undir þessar breytingar. Það má ekki bara vera hlutverkins opinbera, heldur virkilega reynir á fyrirtæki líka bregðast við. Og gott dæmi að velta fyrir sig ef þú ert með góðan starfsmann en þú veist að starf þess starfsmanns gæti horfið á næstu árum, hvernig má styðja þann starfsmann í að sækja sig nýja færni og færa sig yfir á annars svið? Lilja segir ekki megi gleyma því að með breytingum verði einnig til ný störf. Jafnvel störf sem erfitt sé að gera sér í hugalund í dag. Ég nefn oft sem dæmi ef ég hefði reynt að útskýra fyrir ömmumun og afa fyrir 50 árum síðan í dag gæti ég valið að verða jógakennari eða forritari. Þetta eru störf sem var erfitt að ímynda sér, en störf sem eru orðin til í dag. Guðrún Tryggvadóttir er fyrsta konan sem gegnir formennsku í bændasamtökunum í rúmlega 180 ára sögu þeirra. Hún segir að þjóðin þurfi að fá að kynnast bændum betur og hvetur til samtals. Guðrún er bóndi í Svartárkoti innst í Bárðardal í Suður Þingeyjarsýslu. Þar ekur hún sauðfjárbú og menningar og ferðaþjónustu og reykir regnbogasilung ásamt eiginmanni sínum, móður, systur og mági. Við erum að reykja svona 450-500 kíló einu og þetta er svona sem er all fjölskyldan tekur þátt í. Það er óhætt að segja að Svartárkot sé ekki beint í alfaraleið. Það er bókstaflega þar sem vegurinn endar í jaðri Ódáðarhrauns. Þetta er náttúrulega langt frá, þú skreppir ekki í bíó eða skreppir í búðinu ef það vantar eitthvað. Þú þetta er svolítið að skipuleggja þig til framtíðar, en þetta er rosalega góður staður. Ég myndi ekki skipta.
Nýja starfið leggst vel í Guðrúnu en hún segir að það krefjist þess óneitanlega að fjölskyldan skipuleggi sig öðruvísi en nú. Hún segist ekki koma inn með stórar áherslubreytingar þó svo að það verði óneitanlega breyting fyrir bændur að sjá ekki lengur karlmann í formannsstólnum. Þetta vinnur fólk aldrei eins og hérna, við vitum bara að við hugsum ekki eins kallar og konur. En við ætlum bara að halda áfram að takast á þessi mál sem eru framöndan. Ég bara gríðarlega bjartsýn á íslenska landbúnað. Ég meina að við búum hérna við einstakar aðstæður, eins og við þekkjum, bara hvað var það hreinleika og litla sýklalyfja notkun eins og allir þekkja. Þetta er náttúrulega mikið búið í umræðunni. Hún segir að innflutningur á hráu kjöti, ógerilsneyddri mjólk og eggjum sé gríðarstórt hagsmunamál fyrir alla Íslendinga, ekki bara bændur sem séu alfarið á móti honum. Lausnin sé ekki einföld en bændur séu staðránir í að finna hana. Guðrún segir að eitt af því sem bændur þurfa að vinna í sé að minnka það bil sem myndast hefur milli bænda og þeirra sem búa í þéttbýli. Það sé ótrúlega stutt síðan allir áttu ömmu og afa í sveit og börn voru sendt í sveit á sumrin. Við kannski höfum bara ekki verið nógu duglega heldur að segja ykkur þjóðinni hvað við erum í rauninni frábær. Þannig að kannski bara þurfum við líka öll að kynnast aðeins betur. Ef við viljum koma í heimsókn að ræða málin, þá bara er það að gera. Talið við bændur, vitið hvað þeir eru að gera. Við erum ótrúlega áhugaverð. Indverski flugmaðurinn sem brotlenti í Pakistan á miðvikudag var fluttur yfir landamærin síðdegis í dag en hann hefur verið í haldi pakistanska hersins. Forsætisráðherra Pakistan segir þetta tilraun til að slá á mikla spennu milli ríkjanna vegna deilum yfirráði við Kasmír héraði. Flugmaðurinn tók þátt í loftárásum á miðvikudag en vél hans var skotið niður af pakistanska hernum. Daginn áður höfðu indverskar orrustuþotur rofið lofthelgi Pakistans og varpað þar sprengjum til að hefna fyrir sjálfsvígsárás á indverska herinn í Kasmír 14. Febrúar. Indverjar saka stjórnvöld í Pakistan að halda hlífiskildi við samtökunum sem lýstu árásinu á hendur sér. Pakistanar lokuðu lofthelgi landsins á miðvikudaginn en búist var við því að hún hefði opnið aftur í dag. Það hefur þó ekki gerst nema takmörkuðu leiti. Frásagnir þjóðuna af atburðum síðustu daga eru ekki samhljóða. Ríkin eru ekki sammála hvort mannfall hafi orðið þegar Indverjar gerðu árás á hryðjuverkasamtökin og þá eru ríkin ósammála hversu margar orrustuþotur voru skotnar niður. Spennan milli ríkjanna hefur farið vaxandi síðustu vikur og óttast margir að enn og aftur blossi stríð upp á milli þessara kjarnorkuvelda. Tugir þúsunda hermanna eru við landamæri Pakistans og Indlands og hefur komið til skotbardaga síðustu daga. Narendra Modi, forsætisráðherra Indlands, ávarpaði þjóðin í dag og sagði að hryðjuverkum yrði alltaf mætt af mikilli hörku. The events of the past few days have demonstrated yet again the strength of our armed forces. It has also brought our nation closer. The way the nation has supported our armed forces is extraordinary and I bow to every Indian for that. Forseti Alþingi segir hrun í trausti á þinginu ekki komað öllu leita óvart og hann skilji það en það hafi ýmsir atburði kallað fram neikvæð umræðu. Hann telur dvínandi traust ekki vera vegna starfa þingsins. Samkvæmt þjóðarpúlsi Gallup sem rúbirti í gær traust til stofnana hrynu trausti sem fólk ber til Alþingis og borgarstjórnar Reykjavíkur og mælist hvortveggja með minna traust en bankakerfið sem frá hruni hefur mælst með minnst traust. Borgarstjórnin mælist með 16% traust, 8% stigum minna enn í fyrra og Alþingi með 18%, 11% stigum minna enn síðast. Já, þetta er auðvitað vonbrigði að það kemur harkalegt bakslag í þróun sem var í rétta átt árin á undan frá því að traust til Alþingis auðvitað hrundi nánast til grunna eins og mjög margra fleiri aðila eftir hrun. En við vorum á réttri leið og nú kemur bakslag og það er verulega vont. Veldu vonbrigðum en ég get kannski ekki sagt að koma öllu leita óvart. Og ég held að vandinn sé sá að Alþingi er ekki sjálfu sér að mælast þarna út frá verkum sínum eða þeim störfum sem það skilar. Því að það hefur verið á góðri leið undanfarin ár. En ýmsir atburðir hafa kallað fram mikið neikvætt umtal. Steingrímur vill ekki tilgreina hvaða einstaka atburði hann eigi við. Hann telur þetta einnig tengjast tilvistarvanda lýðræðis og þingræðis stjórnmála á Vesturlöndum. Hann segir að ef Alþingi fengi einhverra ára tímabil þar sem einungi sé hort á verk þess megi endurvekja traustið. En ég skil alveg hvers vegna við fáum þessa ráðningu vegna þess að það er ekkert hægt að horfa fram hjá því að neikvætt umtal vegna ýmissa
hluta hefur verið mikið. Þannig að það skipti máli að alþingismenn komi vel fram innan þing sem utan. Já, heldur betur. Ekki hafi fengist viðbrögð frá forseta borgarstjórnar Reykjavíkur eða borgarstjóra þrátt fyrir umleitan. Nokkrir tugir íslenskra ungmenna söfnuðu saman á Austurvelli í Reykjavík í hádeginu í dag. Þau, líkt og námsmenn víða heim, mótmæla aðgerðaleysi stjórnvöld í loftslagsmálum og ætla að halda því áfram þar til stjórnvöld bregðast við. Ungmenni víða heim hafa farið í verkfall undanfarnar vikur vegna aðgerðaleysi stjórnvalda í loftslagsmálum. Annan föstudaginn í röð söfnuðust námsmenn saman á Austurvelli. Það eru landssamtök íslenskra stúdenta, ungir umhverfisinnar og samband íslenskra framhaldsskólanema sem hafa boðað til verkfallana. Þessir krafist að fjárframlög til loftslagsmála verði stór aukin. Hvenær viljum við aðgerðir? Núna! Hvenær viljum við aðgerðir? Núna! Samskonar mótmæli fóru víðar fram í dag. Til að mynda söfnuðust 3000 saman í Hamburg í Þýskalandi undir formerkjunum föstudagar fyrir framtíðina. Greta Thunberg sem er forsprakki verkfallana, lét sig ekki vanta og tók þátt í verkfallinu. Þá var einnig mótmælt í Antwerpin í Belgíu í gær, þar sem á 4000 stúdentar skrópu í skóla til að mótmæla og sum þeirra tóku ömmur og afa með. Við kunnum þetta nýja andra skólirna að leila þarna, þetta kannu ítt. Þetta verdýna absolutu stöðum van de tweede jeugd, de derde jeugd, de náðurdom. Og þá er það þetta. Það eru 30 ár í dag frá því að sala bjórs var heimiluð hér á landi. Tímamótana eru minnst víða meðan annars í Hafnarfirði og þar er Haukur Hólm fréttamaður staddur núna. Já, Lionsklúburinn Ásbjörn hefur haldið upp á þennan dag alveg frá upphafi. Er það ekki rétt, Skúli? Þið hefur ekki sleppt úr degi? Mikið rétt. Við byrjuðum þá 3. mars 1989 sem var 3. í bjór. Og þá byrjuðum við á því að halda upp á þetta dag og höfum haldið þetta óslítið síðan. Þetta er orðin okkar eina aðal fjáröflun og hefur til langstíma verið mjög vinsælt. Það verður hér mikið stuðvandaleg, hér er lúðrasveit í lederhósen og allt upp á hinn mesta stíl. Hér eru öllu til tjaldæði eins og bestur á kósið, en það eru menn hérna mjög áfjáður í að fá að drekka bjóri eins og hafa gert hér undanfærin ár. Og þar að vikið þá er þetta mjög skemmtilegt og gaman að þessu og Lionsreifingin er mjög stolt af því að taka á móti svona fólki og gera vel við þá sem að minna mega sín í þjóðfélaginu vegna að þetta er aðal fjáröflunni. Já, þið eru ekki bara að drekka ykkur til að djamma því þið eru að safna fyrir góðum málefni. Það má eiginlega segja við sem að drekka til góðs. Þannig að við erum að styrkja mjög góð málefni og Lionsreifingin er hérna fyrir konur að kalla og við höfum verið mjög ánægðir með það að fá fleiri og fleiri inn í hreyfinguna og erum mjög ánægðir með það að geta boðið fleiri inn í hreyfinguna sem er skemmtilegt bara. Hvað styrkið þið núna? Við erum að styrkja mikið hérna DARS og hérna Hrafnisti Hafnarfirði, Sólvang og síðan hefur verið að styrkja íþróttafélag fatlaðra fyrir Hafnarfirði. Þannig að við erum í mjög mörgum góðum málum og eins hérna aðstöðu fyrir hérna eldri borgara líka í Hraunseli, þannig að það er ýmislegt sem við erum að gera hér. Þið verið farin að dansa fljótlega við undir glúrasveitar? Ég held að það er svona kallarnir verðin og meiri því að stappa fótum og halda og knefa ölu heldur en að fara að dansa. Við sýnist það svona frekar. Ég segi bara góða skemmtum við ykkur. En það er haldið upp á þennan dag víðanlam til dæmis á Árskógssandi og þar er Jón Þór Kristjánsson, fréttamaður. Jú, það er hárrétt, hér var blásið til sannkallarar bjórhátíðar. Það má eiginlega segja að ég sem megin þorri íslenskra bjórframleiðanda saman komin. Allt húsnæði brugsmiðuna kalda er undirlagt og 500 manns í húsinu sem getur valið á milli 50 tegunda af bjór. Agnes Sigurðardóttir stendur að baki þessu öllu saman. Agnes, hvernig datt ykkur þetta í hug? Það var bara ekki hægt annað þegar var 30 ára afmæli bjórsins og kom upp á föstudegi. Þannig að það var bara ekkit annað í boði. Hér eru ótrúlega margir framleiðendur og tegundir. Já, hversu mikið hefur þessi atvinnugrein breyst á síðustu ár? Hvað segirðu, fyrir geðum? Hversu mikið hefur þessi atvinnugrein breyst á síðustu ár? Þetta er alltaf bara eins og svart og hvítt. Það hefur bara mikið breyst. Mikið meiri þekking, mikið meiri gæði og bara þetta er bara himinn og haf á milli. Og meiri samkeppni? Meiri samkeppni er líka samstaða. Til dæmis eins og núna, það hittast allir og koma saman og geta svona aðeins skipst á upplýsingum. En fólk er í rauninni misreynslu mikið hérna. Hjá mér er hann Þorsteinn frá Húsavík. Þorsteinn, hvað ert þú búinn að vera lengi að þessu? Við fengum húsnæði í janúar fyrir rúmu ári síðan. Byrjuðum að brugga í maí, þannig að þetta er mjög ungt hjá okkur. Hvers vegna fer maður út í þetta að brugga bjór?
það er bara þessi endalausa þörf fyrir nýjung og meira og betra. Hvernig er að markaðsetja sig svona í þessari samkeppni? Það er náttúrulega erfitt en samanskapi mjög skemmtilegt. Það gangi þið vel, hér er stuð og stemming og allir í góðum gýri við kveðjum hérna frá Áskósandi. Já, takk kærlega fyrir það Jón Þór Kristjánsson og við óskum að sjálfsögðu öllum bjór unnendum til hamingju með þennan merkisdag. En þá að veðri. Lægðardrag liggur við suður ströndina og verður því stíf austlæg átt með úrkomu í öllum landshlutum í kvöld og í nótt og verður úrkoman aðallega snjókoma eða slydda því það kólnar heldur. Norðaustan hríð á Vestfjörðum fram til morguns, það lægir og dregur úr úrkomu í fyrramálið. Norðaustan gola eða kaldi á morgun með éljum en léttir til sunnan heiða. Kólnandi veðrið er spáð. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar hérna rétt á eftir en fyrst ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Benedikt Guðmundsson var í dag ráðinn landsliðsþjálfari kvenna í körfubolta. Benedikt skrifaði undir 4 ára samning við KKÍ. Hlynur Andrésson keppti í undanrásum í 3000 metra hlaupi á Evrópumótinu í frjálsíþróttum innan húss sem hófst í Glasgow í dag. Og spennan var mikil þegar keppt var í 5-gangi í meistaradeildinni í hestaíþróttum í Kópavogi í gærkvöld. Og þá er það helstu fréttir dagsins. Vaffer og Efling boða mörg stutt verkföll á 40 hótelum og hjá hópyfriða fyrirtækjum á höfuðborgarsvæðinu í mars og í apríl. Verkalýðsfélag Akranes undirbýr kosning verkföll sem á að hefjast 12. apríl. Gera þarf ítarlega rannsókn á fölsunum á verkum eftir stórval að mati formann sambands íslenskra myndlistarmanna. Afkomendur listamannsins íhuga að grípa til aðgerða. Miklar líkur eru á að þriðja hvert starf á Íslandi verði óþarft samkvæmt nýrri skýrslu fjórðu iðnbyltinguna. Það er sláandi að sjá hversu mikil áhrif þetta hefur á íslenskan vinnumarkað, segir forsætisráðherra. Hrun í trausti fólks til Alþingis kemur ekki alfarið og óvart, segir forseti þingsins. Hann hafi skilning á því og ýmsir atburðir hafi kallað fram neikvæða umræðu. Við höfum ekki verið nógu duglega að segja að þjóðinni hvað við erum frábær, segir nýr formaður bændasamtakana. Guðrún Tryggvadóttir er fyrsta konan sem gegnir starfinu. Þessum fréttatíma er lokið þetta föstudagskvöldið, það eru fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og alltaf má finna nýjustu fréttir á vefnum okkar rúv.is. En við þökkum ykkur samfylgdina þessum afir þessum degi, vorum við að hafa það sem best helgina, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Gettu betur. Bein útsending frá fyrri undanúrslitum spurningakeppni framhaldsskólanna. Vikan með Gísla Marteini. Fjalla verður helstu atburði vikunar í stjórnmálum, menningu og mannlífi.